มีสองภาคมีสองภาคสวัสดีครับมีใครมาแล้วหนึ่งคนเหยื่อหวัดดีหวัดดีช่วงนี้ว่างนะครับพักผ่อนก็เลยเล่นเกมสวัสดีครับคุณโอมเกมเก่าเล่าใหม่ฮะ Assassin's Creed 3 Remaster ก็ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเคยเล่นแต่ Ezio ทั้ง3ภาคก็คือ3ภาคแรกแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ชอบเลยแหละ Assassin's Creed แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ผมไม่ได้เล่นเกมเลยก็เลยกลายเป็นว่า Assassin's Creed เนี่ยทุกภาคมันใหม่สำหรับผมเลยว่ะแล้วมันก็มีหลายภาคมากจนเล่นไม่ทันเนาะ Option ก็เลยมาค่อยๆเก็บเวลาไม่รู้จะเล่นเกมอะไรครับพวกนี้มันเป็น Blood on Sub on on font size normal font color เอาสีอะไรดีเอาสีเหลืองแล้วกันขาวแหละแบ็คกราวด์ไม่ต้องก็มาลองเล่นดูสวัสดีฮะวันนี้วันหยุดเนาะหลายๆคนก็คงจะยังหยุดอยู่ก็เดี๋ยวมานั่งเล่นเกมด้วยกันก็แล้วกันนะUsed to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. นี่ก็เป็น You know them as Abstergo Industries. การต่อสู้กันอีก We ค know รั้ง them ห as นึ่ง the Templars. ของ Templar กับ The enemy. We've been fighting them for พวก thousands of Assassin years. นะครับ Even longer. ที่มีกันมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะ I do. เกมนี้มันตอนแรกที่ผมรู้จักเกมนี้ผมก็นึกว่ามันเป็นเกม That's the beauty and the horror of the Animus. ที่ย้อนยุคกันนะ A device เอาจริงๆมันก็ย้อนยุคแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องไซไฟสู้กันเพื่อแย่ง Apple นี่มัน to show us history the way it really ผมก็เข้าใจไม่แน่ชัดว่ะมันน่าจะเหมือนกับไอเทมชิ้นหนึ่งที่ใครได้เป็นเจ้าของก็จะครองโลกอ่ะดังนั้นพวก Assassin เนี่ยก็เหมือนกับสืบทั้ง Templar แล้วก็พวก Assassin เนี่ยก็เหมือนกับจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสานต่อภารกิจซึ่งกันและกันตั้งแต่ยุคเก่าแล้วก็ในยุคปัจจุบันก็เหมือนกับว่ามีเครื่องTime Machine เหรอหรือว่าอะไรถอดจิตคล้ายๆอวตารย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปทำภารกิจในอดีตเพื่อแย่งชิงความเหนือกว่าแล้วก็ครอบครอง Apple นะฮะมันก็เลยจะเป็นเรื่องราวของคนในปัจจุบันที่เข้าไปมีส่วนในแง่มุมของประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างในภาค3เนี้ยน่าจะฉากมันน่าจะไปเซตอยู่ที่ช่วงอเมริกาตั้งประเทศใหม่ๆหรือเปล่า
ยังมีธาตุยังมี They've been guiding อะไร us อยู่ in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, ก็ a precursor race of immense สวัสดีครั power บ and คุณพักวัฒน์ uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This น่า is จะ where ย้อน they กลับไป guided, ในช่วงนั้นนะ and เดี๋ยว through ลอง him, มาดูกัน us. อันนี้มันเป็น He เวอร์ชัน stands at รี the มาสเตอร์ entrance นะ to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Altair กับ Eden, Ezio ผม and we เล่นไปแล้ว stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he Desmond has Miles brought us to the end. ดูเหมือนเขาจะย้อนกลับไปในอดีตเดี๋ยวต้องมาดูคัตซีนกันเนาะผมจะพยายามสรุปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแปลไม่ทันอ่ะเขาพูดเร็ว Assassin's Creed ภาคที่จะลงมือถือเหรอมันกำลังจะมีภาคใหม่มาด้วยนี่ครับเร็วๆนี้บนคอนโซล We're here. โอเคนี่น่าจะเป็นพระเอกของเรานะฮะมาถึงถ้ำอะไรสักอย่าง Let's go. ไปกันเถอะดูเหมือนจะมาเซตอัพอีกเครื่องที่ว่าจะเหมือนถอดจิตกลับไปอ่ะคือเรื่องราวของจักรวาล Assassin's Creed มันค่อนข้างซับซ้อนนะบางทีเล่นแล้วต้องกลับไปดูสรุปอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะมันค่อนข้างงงว่าไทม์ไลน์มันสลับไปสลับมาแต่ก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะเริ่มเกมมาในยุคปัจจุบันนี่ไง Apple มันมี Apple ด้วย Apple ก็น่าจะเป็นตัวแทนของ Adam's Apple อะครับที่ใครครอบครองก็จะได้มีภูมิปัญญาที่สูงกว่าในสวนอีเดนน่ะเคยได้ยินกันมากแต่ก็ไม่แน่ชัดอ่ะในเกมมันก็ไม่ได้อธิบายนะว่าเท่าที่ผมทราบนะคือ Apple เนี่ยเขาไม่ได้อธิบายว่าใครเป็นคนสร้าง Never once considering how in the world she was เอเลี่ยน to หรื get อเปล่า out ก็ again. ไม่รู้มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ล้อกับเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดเหมือนกันบางครั้งเทมปลาร์เนี่ยก็เขาก็เล่าว่าเป็นพวกที่อ้างเอาศาสนาหมายถึงเหมือนกับอ้างตัวเองอะว่าเป็นฝ่ายที่ถูกต้องแล้วก็ใช้ศาสนาในการที่จะชักจูงคนหมู่มากให้มาเป็นพวกคล้ายๆกับวาติกันหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนนี่มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะไม่ได้เป็นเรื่องจริงหรอกแต่ว่าก็น่าสนใจดีที่เขาเอาแนวคิดแบบนั้นนะมาทำเป็นเรื่องราวให้เราได้แบบเสพกัน I think we're here. ส่วนพวก Assassin ก็น่าจะดูเหมือนแบบเป็นผู้ร้ายเหรอในสายตาของคนส่วนใหญ่เพราะว่าก็จะถูกเบลมว่าเป็นผู้ต่อต้านพระเจ้าอะไรทำนองนั้นนะอันนี้มีการใช้ instinct ในการมองได้มันวิ่งยังไงอะช่วงต้นของเกมก็น่าจะเป็นการสอนนะคือเหมือนกำลังจะมาเซตอัพแลบอะไรสักอย่างกินข้าวกันหรือยังบ่ายโมงครึ่งแล้วผมยังไม่ได้กินเลยว่ะ
Assassin's Creed แต่ละภาคเท่าที่ผมเล่นมามันก็มีความเชื่อมโยงกันนะดังนั้นมันก็เลยเป็นซีรีส์ที่ผมอยากจะเก็บให้จบทุกภาคเหมือนกันมองเผินๆแล้วมันเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดขึ้นแต่ละยุคสมัยที่มันไม่ได้ต่อกัน You must find the key. แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเส้นเรื่องของยุคปัจจุบันนี้แหละครับ Son, ที่ร้อยทุกๆภาคอะเชื่อมโยงหากัน Sir. นี่ Here we go again. โอ้เป็นลม Desmond? do you hear us? Yeah. What happened? The What did temple I triggered do? a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. ในอยู่ So ในช่วงเวลาที่ naturally, you dropped me into เปราะ the บาง Animus แล้วก็เป็น instead ล of, มไป I อะ don't นะ know, making sure I was okay. You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, ตอนนี้เหมือนเขากำลังเข้า No, it's สู่ fine. I get it. สเตจที่ And I know what I'm พ่อเขา looking ส่ง for, เขาเข้า by the ไป way. It's a key. ในนิมิตเหรอ Just เพื่อ no ที่ไป idea หา where it กุญ is แจ though. อะไร Guess that's why she triggered the bleeding effect. she. Juno, Dad. She's talking to me. จูโน่ Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, Animus? make sure there aren't any น่าจะเป็น major เครื่อง issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. June Walk to the the- marker over there. จูนกับเครื่อง Animus ที่จะทำให้ตัวเราย้อนกลับไปสู่อดีตนะครับอ๋อวิ่งอย่างนี้ Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. drop โหปีนฝึกปีน Free run your way through this little obstacle course. มีหนังหรือละครไม่มีฮะตอนนี้ผมว่างเลยก็ได้พักผ่อนเล่นเกมอ่ะ อาจจะใช้เวลาช่วงเนี้ยครับในการพักผ่อนท่องเที่ยวบ้าง เพราะว่าเอาจริงๆผมไม่ได้เดินทางเลยไม่ได้ออกต่างประเทศเลย ก็นานแล้วนะ เป็น10 ปีอ่ะ ก็เลยคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะได้พัก อาจจะช่วงนี้ That's a ช่วงนี้คุณแม่ constraint. These are optional กลับมาเยี่ยมด้วย objectives ครับ that raise your synchronization rate. ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ All right, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. น่าจะไปเอ่อบางทีอาจจะเดินทางหน่อยไปเที่ยวออสเตรเลียหรืออะไรอย่างเงี้ยกดสี่เหลี่ยมเนาะอ้าวแล้วทำไงอ่ะเอ้าต้องยื่นไปแว็บ All you have to do here is jump the gap. โอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดยังไม่ชินโอ้ยไม่ถึง
อนนี้ที่ทำเลยหลักๆก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ไปกับเรบ้างไปกับต้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะ Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. มันเป็นเหมือนซิมูเลชันขนาดยักษ์ ตอนนี้จูนกับ Animus แล้วมันก็เลยสร้างโลกขึ้นมาในซิมูเลชันแต่ว่าโลกนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราน่าจะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ เพื่อค้นหาว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีแผนการอะไรไปรู้อดีตเพื่อที่จะเข้าใจปัจจุบันแล้วก็แย่งชิงความเหนือกว่าในเรื่องของการครอบครอง Apple นั่นแหละ Yes, fine. อันนี้ I'm เราก็ just preoccupied, that's all. ย้อน Don't กลับ forget ไปแล้ว your invitation. Master Birch will be meeting you inside. เทปเก่าของรายการพุทธเลนน่ะเหรอคงไม่ได้ Front of the Opera House. คงไม่หาแล้วล่ะฮะ มัน Don't expect to be here long. เก่ามาก I'll แล้ว bring a round at once. ไม่มีใครที่ถ่ายออกมา มันมีอยู่ในเทปดีวีอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เอามาถ่ายเป็นไฟล์ดิจิตอล Invitation, please. Shall I take your coat, sir? อันนี้เป็นรีเมค Ladies and gentlemen, ภาพมันก็จะ you are requested to kindly แปลกๆหน่อย find นะ your seats. เดินเข้ามาในงานเลี้ยงเลยสักอย่างทำอะไรวะโอ้เป็นงานเป็น Good evening, sir. การแสดงอะไร This สักอย่าง way, please. ต้องเข้าไปนั่ง My apologies. ขอโทษด้วยนะครับเดิน Evening, Hatham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? มันถามถึงใครอ่ะ อ๋อ นี่ไง ดูเหมือนเรามีภารกิจที่จะต้องมาทำอะไรกับไอ้เจ้าหมอนั่น He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. ต้องแอบปีนขึ้นไป Sir, Black Mall had sent word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. 1,000 pardons. So sorry. My apologies. Tom Gay, sir, is found guilty. A lazy dog. When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. I may mention a booking for Tom Gag. £40. Let Betty Sly know I'll save her from the transportation. ไปไหนอ่ะ Or my staying in. Betty has brought more goods into our locked here than any five of the gang. เอ้ย And in truth, 'tis a pity to lose so good a customer. If none of the gang take her on, she may, in the common course of business, live in 12 months longer. I love to let women skate. A good sportsman always lets the end partridges fly. Was the breed the game depended on. ปีนอย่างนี้จะไม่มีใครห็นเลยเหรอเนี่ย The law allows us no reward. There's nothing to be got by the death of women, except our wives. Without dispute, she is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for my education. And to say
wonderful word. She hath trained up more young fellows to the business than the gaming table. Truly, Filch, thy observation is right. We and the surgeons are more beholden to women than all the professions besides. Sir, Black Mall at set word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order. Tis woman that seduces. ไอ้กุญแจผี ใช้ Stage fright. A little Dutch courage will put a bloom in your cheek. But make haste and use it, boy. And let me friends know what I intend. For I love to make them easy one way or other. Ui. Penitence might break his spirit. Jeremy's really burning up the certain to boards give a man tonight. a good air upon his trial, and makes him risk another without fear or scruple. But all away. But 'tis a pleasure to be the messenger of comfort to friends in affliction. But 'tis now high time to look about me for a decent execution against next session. I ain't Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I.มีเด็กเห็น Come, please! Over there! That's the one that murdered! That man there! Seize him! What's happened? A man was killed in the upper balcony. I've done no wrong. I search him. Any weapons? I beg your pardon, man. Did you notice anyone suspicious coming from that room? Patience, please! Let us through! Order! We must have order! We must have order! Be careful. I can't get out of here fast enough. It happened We right must in that leave at balcony. once. What are those men doing in there? I'm staying where it's safe. อีกชิงก่อน Move! Move! Peace, friends. There is no danger. Hey! Imbecile! Where are you going? จะโดนจับได้ไหมเนี่ย
And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. คืออะไร อันนี้คือคีย์ที่มาหาเหรอ Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is? Ah, Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. เอากุญแจมาได้แล้ว Some fresh air might do me good. And then all will be well. You sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. Though you don't sit right with the others. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender Parnells. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Oh. Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, call this off. If the captain sees us... To hell with the captain. And to hell with you, Mills. Whose side you on, anyway?
I'm ready to go again if you are. This is unwise. Why is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. Do you yield? Never! How do you like these odds? Hey. What's the meaning of this? Captain, explain yourself at once, Mr. Kenway. These thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. มีคนจะยึด What เรื will อ it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Good day. Mr. Kenway. Captain? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Defeat the crewmen. First night follow the captain. He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxuries. You're not having second thoughts, are you? Feast on lamb and wine. I know it needs to be done, but... Tinned fish. What? Another wife and two daughters. What if it goes wrong? You there! I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. The shifty fella won't hardly take his hat off. Keeps his face hidden too. So we... Quiet! Here he comes. Make like you're working. Doctor, if you have a moment. Have you taken ill? Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or You the sound passengers? just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me...เกมเก่าๆนี่เล่นแล้วเวียนหัวเหมือนกันนะ Are you James? Aye. Hatham Kenway. Pleased to meet you.
I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. So, what do you want to know? Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Evening, sir. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Someone's throwing cargo overboard. But why? Mm-hmm. He's a shifty fella. Won't hardly take his hat off. Keeps his face hidden too, so we can't see it. Quiet! Here it comes. Make like you're working. I ain't got nothing to say to you. You're not having second thoughts, are you? He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxuries. It's not right that you should feast on lamb and wine. We're stuck with tinned fish and biscuits. Curious. Most curious. Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it... Ship sighted aft! She's making ready to fire! Beat to quarters, men! Ready them! Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead! Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted?
Secure the hatch. มีโจรสลัดมาปล้นอย่างเงี้ยเหรอ Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. อ๋อพวกนี้ตามมาจากอังกฤษ Give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? ที่มันไปฆ่าคนสอนสู้I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny. Only him. What do they want? Me. Then they can have you. Is that so? They'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm? It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right. All right. หนีเข้าไปมีพายุ We need those ropes secured! I told you this was Calm madness. yourself. I'll fix your sail for you.โอ้โหเกมเก่ามันเล่นแล้วมีปวดตานิดๆเหมือนกันนะเฟรมเรทมันไม่ได้ว่ะเวลาหมุนกล้องเวลาอะไรเงี้ยHate them! You take the foremast! Jane! To the mainmast with you!
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อOh, thank you, thank you. อ๋อเรือที่ตามมาล่มไปเลย Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. ปีนตรงไหนอะถึงแล้วเหรอ Ubisoft Present Assassin's Creed 3 อ้าวถึงเมืองแล้วครับจบองค์ที่ 2หนีมาอเมริกาปี 1754 บอสตันโอ้สมัยก่อน Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance John and Isabella's son? One and the same. Your commission is with Edward Braddock, is it not? จะวิ่งทำไมวะ Aye. But he's yet to reach America, and I figured I might... Well, at least until he arrives, I thought... Yes? Out with it? Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the Order, I can imagine...
อันนี้คืออะไรอ่ะมันสอนเป็นแมนนวลส No อน better mentor than yourself. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Boston's quite a lively city. There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that.โอ้อยากให้มันมีรีเมคจังเลยอ่ะเกมดีนะเนี่ยแต่ว่าปวดตาที่เป่งอะ Get back here with that, you rogue! Damned sprigs. This accursed city will be the death of me. เบนจามิน แฟรงคลิน troubled, friend. That's because I ชื่อนาม am. สกุลคุ้น Greatly so, in fact. What's happened? ๆประธานาธิบดีป่ะ I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. มันจะมีตัวละครในป This ระวัติ is ศาสตร์ no ordinary book. It's an almanac. The Come first on. I ever read. Benjamin มี Franklin. ส่วนใน pleased เก to ม meet นี้ด้วยนะ Ethan Kenway. เพราะว่ามัน You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I've... It's all right, all right. If you have the time, hurrah. If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Well, that was interesting. มาขายของให้เหรอ เมื่อกี้ไม่ทันตั้งใจฟังGood day, sir. Yeah, come in. ซื้อของได้ What do you need, my friend? ซื้ออาวุธโอ้ทำยังไงถึงจะได้เงิน ถึงแล้ว equip For the very best in firearms, you need but stop at one expedient location. Murray's has all patterns in stock. Dry goods, beef, salt, and other sundries available. อ้าว ก็ติดตั้งแล้วไง
เค Hear ye! Shots fired in anger in the colony of โอ้ Pennsylvania. Lieutenant Colonel George Washington has led troops in an attack on the French. The French have protested about it. press Diplomatic negotiations are underway. Citizens of Massachusetts Bay, the French take Fort Necessity in the colony of Pennsylvania. Crown forces are obliged to surrender. The Duke of Newcastle promotes... We ride for the Green Dragon Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not crowd. Have you been told why it is I've come to Boston? No, Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the orders mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause. And you may yet know our plans as well. I should like nothing more, sir. Âu. ลงมาไงวะ อ๋อ เอาแล้วถือดาบ เก็บดาบก่อน เก็บยังไงเนี่ย โอเคเอาปีนทำไม You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require anything further? ใช้เมียยกคนเหี้ย This way. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course.
Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. Don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout, take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We'll have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Get into position. But wait for me to take the first shot. Pick up a musket. Go on now, before you make us mad. You two, clear off. You two, clear off. Target ชุดอากาศ F4 Go on now, before you make us mad.ยิงเหรอเร็วไป So much for the element of surprise. Reinforcements! Oi! Haytham! Shoot 'em before they เฮ้ย reach us! Use those spare muskets โอ้ and โห you won't เพียบ have to reload. เฮ้ย ชิบหายละไอ้เหี้ยโอ้ทีละคนดิพี่ Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them.อ้าวยิงผิด โอ้ปืนโหลดทีละนัด On with the show then. Guess they wasn't so safe inside after all.
เนี่ย Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Reflects when you're close to an enemy. ว่าตายก่อนเนี่ยเปลี่ยนอาวุธอะไรยังไม่คล่องเลย Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't. They'll know. Atham, this one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. A shame so many had to die. Aye. Terrible tragedy, that. Loot. Back to the Green Dragon, then. I need a drink. Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Stop them, Thomas! In a jiffy, boss. Thomas! What? Over there, that's what! Deal with them! Wait, them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste. Are you mad? In case you've forgotten, we're in the midst of something. Aw, why do you always put it going forward as forward?เก็บปืนได้ไหมเนี่ย Thomas! Over there, that's what! Deal with them! A little help, please! Quit your crying, I'm coming!อยู่ไหนมาอยู่ไหนทำหมดแล้วเนี่ยพร้อมIt's not the scoundrels I'm concerned with.
เอาเนี่ยมาอีกแล้วไหนวะล้วงกระเป๋าโอเคหลบอะไรกันอยู่อ๋อThat seems to be the last of them. Oi! Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. เวียนหัวดี There you are. My thanks, Master Kenway. Now, tell me what it is you need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Okay. พักก่อนนะ ได้มาลองแล้ว Assassin's Creed 3 อยู่ข้าวแล้วครับแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ ไว้เล่นอะไรแล้วมาคุยกัน สวัสดีครับ